El veterinario Gabriel Terceiro explica qué es la traqueobronquitis o tos de las perreras y cómo prevenirla. Las perreras es una enfermedad donde usted ve a su mascota que está con tos, decaimiento, falta de apetito, y eso da una importancia como para acudir a su veterinario y él haga un diagnóstico y un tratamiento posterior. Suele ser originado por virus y bacterias que dan una inflamación a nivel respiratorio, bronquial, con un proceso de tipo garraspera y tos seca. Esto se puede llegar a prevenir por medio de vacunas, desde cachorritos y después refuerzos de adultos. La mayoría son inyectables. De cachorros se hacen refuerzos cada 21 días, lo último en inmunología veterinaria, y de adultos se hacen anuales y a veces con algún refuerzo de una vacuna que se instila en la nariz, dando inmunidad local. Sabiendo que esta enfermedad se da en otoño, tratar de hacer la vacunación unos meses antes, y sabiendo que es muy transmisible cuando uno deja una mascota ante un pensionado o sale a la plaza donde hay muchas mascotas con alto riesgo a la exposición y enfermarse. Ahí usted tiene la prevención justamente con la vacuna. La raza predispuesta puede ser aquel brachiocefálico, el boxer, bulldog francés, que son de cornetes y nariz chiquititas, en donde todo el tema de control de aire y recalentamiento de aire para el exterior hacia adentro de los bronquios y bronquiolos estaría alterado. Pero en líneas generales todo animal con sus vacunaciones, brachiocefálicos o de trompa larga, no tendría inconveniente. Si uno tiene un perrito o una mascota con tos y sospecha todas las perreras y también tiene otro perro que conviven, lo que sería, como toda enfermedad infecciosa, su aislamiento. Si el animal que vive dentro de la familia está con vacunas, no habría ningún inconveniente, pero si con falta de vacunas habría que vacunarlo. Sabiendo que todas las perreras, un signo patognomónico o particular es justamente una tos seca, no caer en una situación de angustia y pensar que toda tos de su mascota es por esta enfermedad. Hay toses originadas por tos cardíaca, que serían animales viejitos, hay toses alérgicas, hay tos producida por un cuerpo extraño en la parte respiratoria, y hay toses por una cuestión anatómica de la tráquea estrecha, que también da tos. Así todo, acudir a su veterinario de confianza y él sabrá de forma sencilla si es una tos de todas las perreras u de otro origen por una cuestión diferencial.